Zikoma kwambiri dzina langa ndine Abdul kulankhula kuti kumalangulira kuchokera kuno kumuvu wa Chilungamo Pressure Group ife amene tazipereka ndithu kuwalangulira Malawi kuamenyera nkhondo a Malawi. Lero ndi pa 30 July 2026 limene lili lachinayi. Ndikugwiragwira ntchito yanga ndili mu office mwanga kuti ndiyangane ziwiri zitatu. Ndangolandira call kuchokera mu mzinda wa Lilongwe kwa mtulangani wathu chisomo kunena kuti ayi walemekezeka Abdul kofunika mupange break news kunena kuti anamiwa ayitanidwa ndithu kulikulu la polisi ku area 30 ndiye kofunikira mwauze Amalawi kunena kuti ayi Amalawi zimene amazuzula apita muthalika ndi chipani cha DPP zonena kuti asiyeni womenyera ufulu ali ndi ufulu ayambanso kwawo pyeza olankhulira Amalawi. Ndiye mtulangani wathu chisomo anena kuti ayi ndithu anamiwa anayimbiridwa foni kuyitanidwa kuti kulikulu la polisi kuti apite kumeneko akafusidwa mafunso kumawa kuno kuti akafuse mafunso pa zinthu zimene alankhula. Ndiye tikudziwa Malawi nena kuti dzana ali nduna ya zamalo chimwemwe chiphungu analemba kalata nena kuti ayi anamiwa ayenera kuti apepese kuzimene adalankhula. Ndiye anamiwa anena kuti ayi zimene malankhula zili ndi umboni ndipo palibe kupepesa kwa mtundu wina uliwonse. Ndiye sitakudziwa kuti kapena kuti achimwemwe chiphungu ndi amene anapita kudandaula kukhowa kujeni ku polisi kunena kuti ndithu ayitaneni anamiwa afuseni mafunso. Sitikudziwa kuti ndi ndani kanda apita muthalika amene awauza apolisi kuti ayi muyitaneni anamiwa kakuti amangidwe kapena kuti ampase chenjezo kuti asamalankhulira Amalawi. Ndiye Amalawi nkhani ndi imene yonena kuti ayi anamiwa ndithu pakali pano ayitanidwa kulikulu la polisi ku area 30 kuti akayange mafunso awiri ziwiri zitatu pamene alankhula. Amalawi tiye tizuke, Amalawi tiye tipulumutse dziko lathu, tisalole wina aliyense kuti azigwiritsa ntchito a polisi powapyeza Amalawi ndani palibe amene ali pamwamba pa malamulo, palibe munthu amene ali pamwamba pa malamulo. Wina aliyense ali pansi pa malamulo, apita muthalika ali pansi pa malamulo, chipani cha DPP chili pansi pa malamulo. Ndiye pasapezeke to wina atiphere demokrasi yathu. Ndiye nkhani ndi imeneyo amayona kuti ayi anamiwa ayitanidwa kulikulu la polisi kuti akafusidwa mafunso. Ndiye chilichonse chimene chingachitike tikuwuzani ife tikuyenda limodzi ndinu moti mtulangani wathu akali komwe ku area 30 mmene zingayenderemo tikuwuzani ndithu. Koma Amalawi tiye tiyende ndi anamiwa, Amalawi tiye tiyende ndi amuvu wa Chilungamo. Palibe amene angatitetsere demokrasi yathu kapena kupha demokrasi yathu. Kodi apita muthalika message ndimene mmamuzuzula chakwera a DPP, message ndimene mmazuzula MCP kuti asiye kwawapyeza anthu olankhulira Amalawi. So pano inu mukwawapyeza bwanji? Ndiye ngani inanso nene kuti nduna yofalisa nkhani Ajadiki na Malomba amene ndithu apanga ngozi agunda Nyamata amene amapalasa njinga ya kapalasa amugunda. Ndi mtulangani wathu angotiuza kuti Ajadiki na Malomba ndithu apanga ngozi munchewu. Ndiye zonse tikafufuza tikuwuzanisoni. Komanso bwana wathu olemekezeka right atupere munuzi nawonso alemba ndithu ku page yawo kunena kuti dziko lino la demokrasi asiyeni anthu alankhule mmene angalankhuliremo. Ndiye osati zoti munthu akalankhula zimene zikuononga dziko lathu la Malawi ndiye pazipezeka kutuma apolisi kuti abazi kamuopsezeni amene iyayi asiyeni ndithu anamiwa ngati mwayitana kumeneko afuseni mafunso amene mungafusire koma apaseni ufulu kufotokozaso ngati iyeyo imene azionera. Komanso anena kuti ineyo ndithu ndikugwirizana nazo zimene akuchita anamiwa chifukwa tikudziwa kuti Dr. Atupere muzi nthawi zonse amene kuti ndithu mdani wanga wamkulu ndi amene akumaononga dzikoli. Komanso mdani wanga wamkulu ndi amene akumaba ndalama zanu a Malawi. Lero lino ino Amalawi ngati mukugona ndi njala, ngati kuzipata mankhwala mulibe, fereleza kulibe, ntchito zikusowa, zonse zikuchitika chifukwa cha katangale. Ndiye Atupere muzi alinaso kuti ndi wokhumudwa kwambiri kuti anamiwa ali ndi umboni wokwanira, anamiwa akuwalankhulira Amalawi. So tumiza apolisi wakuti basi aziwaopseza anthu chifukwa chiyani? Ndiye Amalawi tiye tizuke, Amalawi tiye tichenjere. DPP ife tikamalankhula kuti ndithu DPP ndiye MCP zochitika zawo ndizofanana ndiyetu ndizi tu Amalawi. Izi ndimene mazuzula apita muthalika ndi chipani cha DPP. Amalawi dziko lathu la Malawi ngati pali chipani choyipa, chipani chimadana ndi kuzuzulidwa, chipani chimene chimakana kuuzidwa kuti mukubva ndiye ndi chipani cha DPP. Dziko lathu Amalawi ngati pali zipani zimene zikuononga dziko lathu ndiye pali chipani cha MCP ndi chipani cha DPP. Koma ngati pali chipani chimene chimasamalira misongo yathu, chimene chimadana ndi umphawi, chimene chimadana ndi kuba
chipani chimenecho ndiye ndi chipani cha UTF. Ndiye ndi break news imene timafuna tikuuze na amala kuti anamiwa ayitanidwa ndithu pakali pano ku area 30 kulikulu la polisi kuti akayange mafunso awiri atatu. Tiyeni amalawi tiyende ndi anamiwa. Amalawi tisalole ndithu wina ake atipondereze ziko la democracy. Tiyeni ndithu pasogolo ndi UTF pasogolo ndi atupere muruzi zikomo kwambiri. Malawi ziko ndi lathu, tiyeni tilinyadire, tiyeni tilikonde, ndipo tisalole apita mutalika kuopyesa Amalawi. Amalawi ziko ndi lathu, tiyeni tilinyadire, tiyeni tilikonde, ndipo tisalole chipani cha DPP kuopyesa Amalawi. Amalawi ziko ndi lathu, tiyeni tilinyadire, tiyeni tilikonde, ndipo tisalole apita mutalika kuopyesa Amalawi. Osayiwala kupanga subscribe pano pa Bakiri Muluzi News TV. Zikomo chifukwa choonera. Tikumane mu video ina yosatirayo.